A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yatufu 'alaihim wildanum mukhalladun. Yatufu 'alaihim, dhammah diikuti waw sukun, disebut bacaan mad tabi'i. Panjangkan 2 harokat atau 1 ayunan. Yatufu 'alaihim, ya sukun didahului fathah disebut bacaan mad lin atau mad layyin. Bunyi ya sukun baca lembut, dibaca lunak. Yatufu 'alaihim mim sukun bertemu waw. Mim sukun bertemu bukan dengan mim atau ba, disebut bacaan idhar syafawi. Bunyi mim baca jelas, rapatkan bibir, tidak usah dengung. Yatufu 'alaihim wildanum dhammah tanwin bertemu mim disebut bacaan idgham bi gunnah. Bunyi dhammah tanwin masukkan pada mim, dengungkan 2 harokat. Wildanum mukhalladuna, dhammah diikuti waw sukun. Sama dengan ini. Disebut bacaan mad tabi'i atau mad asli, panjangnya 2 harokat awalnya. Mukhalladuna, ketika mad tabi'i bertemu huruf hidup dan dibaca berhenti, jadilah bacaan mad arid disukun. Cara bacanya panjangkan 6 harokat, huruf terakhir sukunkan. Mukhalladuna, ketika dibaca berhenti, mukhalladun. Baik, kita ulang. Yatufu 'alaihim wildanum mukhalladun bi akwabi wa abariqa wa ka'sim min ma'in. Bi akwabin, kaf sukun, ini punya sifat namanya hams, jadi harus dipercikkan udara, keluar udara dari lisan kita. Bi akwabi wa, kasrah tanwin bertemu waw disebut bacaan idgham bi gunnah. Bunyi kasrah tanwinnya masukkan pada waw, dengungkan 2 harokat. Bi akwabi wa abariqa, kasrah diikuti ya sukun, disebut bacaan mad tabi'i, panjangkan 2 harokat 1 ayunan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kak Nara sehat selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Bi akwabi wa abariqa wa ka'sin, sekedar mengingatkan hamzah sukun jangan tertukar dengan ain sukun. Wa ka'sim mi, kasrah tanwin bertemu mim disebut bacaan idgham bi gunnah. Bunyi kasrah tanwinnya masukkan mim, rapatkan bibir, dengungkan 2 harokat. Wa ka'sim mimma, nun sukun bertemu mim. Ini sama, nun sukun atau tanwin bertemu mim. Dua-duanya disebut bacaan idgham bi gunnah. Cara bacanya bunyi nun masukkan pada mim, dengungkan 2 harokat. Wa ka'sim mimma ma'inin, kasrah diikuti ya sukun. Disebut bacaan mad tabi'i. Mad tabi'i bertemu huruf hidup kemudian dibaca berhenti disebut bacaan mad arid disukun. Cara bacanya panjangkan 6 harokat, huruf terakhir sukunkan. Bismillah. Wa ka'sim min ma'in, gitu ya cara bacanya. Baik, kita ulang. Bi akwabi wa abariqa wa ka'sim min ma'in. Kita lanjutkan ayat 19. La yusadda'una anha wa la yunzifun.
la yusaddauna anha. Nun sukun bertemu ha, disebut bacaan izhar halki. Izhar halki adalah nun sukun atau tanwin bertemu salah satu huruf 6, hamzah, ha, kho, ain, ghain dan ha. Cara bacanya bunyi nun baca jelas, tidak usah dengung. Anha, kita ulang lagi. La yusaddauna anha wa la yunzifuna. Nun sukun bertemu za atau zaih, disebut bacaan ikhfa. Namanya ikhfa awsat. Cara bacanya bunyi nun sukun dengungkan 2 harokat. Ketika dengung, ketika ditahan, lisan kita sudah bersiap bunyikan huruf za. Yunzi wala yunzifuna. Dhammah diikuti waw sukun. Fu disebut bacaan maqabi. Maqabi bertemu huruf hidup, kemudian dibaca berhenti, disebut bacaan mad arif disukun. Cara bacanya fu panjangkan 6 harokat, huruf terakhir sukunkan. Wala yunzifun. Baik, kita ulang lagi dari sini. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Wa fakihatim mimma yatakhayyarun. Wa fakihatim mi. Kasrah tanwin bertemu mim sama dengan ayat sebelumnya, disebut bacaan idgham bi gunnah. Cara bacanya bunyi kasrah tanwin masukkan pada mim dengungkan 2 harokat. Wa fakihatim mimma. Setiap ada mim atau nun yang bertanda tasydid disebut bacaan gunnah musyaddadah. Cara bacanya bunyi mim dengungkan tahan 2 ketukan. Mimma yatakhayyaruna. Nah ini kalau bukan mim tidak usah dengung, tidak usah ditahan. Yatakhayyaruna. Kalau mim baru dengung. Mimma. Kita ulang. Wa fakihatim mimma yatakhayyaruna. Dhammah diikuti waw sukun. Ru disebut bacaan maqabi. Maqabi bertemu huruf hidup, kemudian dibaca berhenti, disebut bacaan mad arif disukun. Cara membacanya ru, ini panjangkan 6 harokat, huruf terakhir sukunkan. Wa fakihatim mimma yatakhayyarun. Kita lanjutkan ayat 20, 21 ya. Walahmi tayrim mimma yashtahun. Walahmi tayrin. Ya sukun didahului fathah. Koi. Nah ini disebut bacaan madlin. Bunyi ya sukunnya baca dengan lembut. Berikan huruf vokal i, bukan e. Koi. Walahmi tayrim mimma. Mim bertasydid disebut bacaan gunnah musyaddadah. Bunyi mim dengungkan 2 harokat. Walahmi tayrim mimma yashtahuna. Dhammah diikuti waw sukun. Hu disebut bacaan maqabi. Maqabi bertemu huruf hidup kemudian dihentikan, disebut bacaan mad arif lisukun. Cara bacanya hu ditambah panjangnya jadi 6 harokat. Huruf terakhir kita sukun. Yashtahuna. Ketika dibaca berhenti, yashtahun. Kita ulang sekali lagi. Walahmi tayrim mimma yashtahun. Wahurun ain. Wahurun ain.
Dhammah tanwin bertemu ain disebut bacaan izhar halki. Bunyi dhammah tanwinnya baca dengan jelas tanpa dengung. Wa hurun ainun, kasrah diikuti ya sukun. Ai disebut bacaan mad tabi'i. Mad tabi'i jika bertemu huruf hidup dihentikan maka jadilah bacaan mad tabi'i. Mad arid disukun. Cara bacanya ai panjangkan 6 harokat, huruf terakhir sukunkan. Wa hurun ain. Jadi mad tabi'i atau mad asli adalah apabila ada fathah diikuti alif, fa, dhammah diikuti waw sukun, hu, kemudian kasrah diikuti ya sukun, i. Jadi singkatnya mad tabi'i atau mad asli adalah bacaan panjang 2 harokat. Nah, karena mad tabi'i di sini bertemu dengan huruf hidup dan dihentikan, maka hukum tajwidnya berubah jadi mad arid lis sukun namanya. Ai panjangkan 6 harokat, huruf terakhir sukunkan. Wa hurun ainun, ketika berhenti wa hurun ain.